Hali sa satong kapalibutan, Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, katrangkilo kan klima, magayon-an sa tuyang palibot ngunyan, medyo nagtataga oran-oran lang, mafresko. Panahon na very inviting. Martes ngunyan, 18 ka Nobyembre 2025, ang pagrespeto may gararay sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na sana po igwana ning resulta sa maghapon niya tong pagpagal, diskarte, trabaho, hinguha, sakripisyo asin iba pa sa paagyan kan padagos niya tong panarig asin pa sa salamat sa mahal na amang Diyos. Programa ng Bicol Target. Minalaom na yaom po kamo, nagdiretso man ang mga paraan tabay, kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 ang pagkahapon. Oro irestore lamang kita kan pangyari, lokal, national, international. Katuwang tadyan ang news team, ang natada dyan si Pading Al, Buda Pading Jomar, sagkod si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Ang majority ka news team yaon po sa Metro Manila. Nakasubaybay na duman sa People Power Monument. Duman na nakadeploy. Day, may pinag-atendirang kaya na ayan, mga aktibidades ang samuyang news team in pursuan sa pangpadagos na pagtaon niya mo ninmaray na serbisyo pa. Chief Tech Ramir, mi favorito, ang pamanggihan niya ginisang munggo. Yan, salakan mo Chief Tech ning suibi. Igo pa man kunyan kan ibi baya igo pa kayan susaradit bagang kunyan aso durudar ko la sana sa balaw na mataba-taba. Masiramon baya na ibi ade. Jerome, aperte bagan pang salak sa ginisang munggo. Tapos may diit na taba-taba. An masiram kan tabi Chief Tech Ramir, an pagmaluto na pagaan mo ning mga saro o kaya kabangang suwa. Nag-aagaw-agaw ang diit na alsum diit sana. Yan. Si Ramonan, ginisang munggo. May dahoning lada. Chief Tech Ramir in the house. Siyan minalusot kan boses mi. Diyan po sa Indong Radyo, sa inman na lugar digdi sa Kabikulan. Imaging supigabot kan fuerza kan DCGB sa luwas kan Rehiyon 5. Sa newsroom, yaon dyan, Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicolan Gloriani, Jimos Barrios. Sa supervision iyan kan samuyang ever able, ever reliable News Director Mar de la. Siyempre, Jerome Nico Martinez in the house. Para po sa broadcast kan DCGB, online, netwide, worldwide. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Marhay na hapon tabi sa Indogabos and welcome na sa programa. Sabayan lamang nindo kami, mantang kamo dyan, naghanda na kan pangudto kaya pamanggihan or nagbimeryenda. Pipi mo
ang pipi ko, siya si Papa P. Bicol Target with Pio Fernandez. Sige, istorya mo na kita dyan sa luwa. Al Armario on the spot report. Kumpadreng Al, what's happening Mantabi? Good afternoon. Good afternoon, Baring Pio. Naugmahon ba ya ako? Tamay nahiling ako sa Facebook. Oh, Congratulations sa kuya man na kababata, tapos ka-birthday. Boy, Police Brigadier General Wilson Asweta. Oh, si attorney, bakong attorney yan? Attorney ni baga, Oo. naging PD baga ini, Bichara Time. Oho, si Attorney Wilson. Anong Naging kwan? PIO sa kampo. Oho. Oo, yung bagan siya na-appoint na director kan PNP Anti-Cybercrime Group. Ay, matindi si Attorney Matindi. Wilson. Congratulations. Alam mo, ang pinag-ibanan mi kay ni. Mhm. Magka-birthday kami, Oho. magkababata pa. Oho. Kaya maugmahon man baga na mahiling mong araw kay ang amigo mo. Oh, siya na duman sa Kampo Krami siya pinaka-chief kan cybercrime, anti-cybercrime division kan PNP. Kaya, oho. siyempre, congratulations. Congratulations. And Sana pag naguli naman digdi, minsan nagkaka-istoryahan man kami kani. Anyway, congrats. Tabi. Yan, congratulations. Taga-albay talaga yan si Wilson. Iyo. Bata ko nga ka-birthday ko pa yan. Oho, and more power. Kayang-kaya. Ang tahaloyan sa Metro Manila na paghali ba kandigdi, nagkaputan mga sensitibong puwesto, sagkod na siya ng unyan, hepekan anti-cybercrime group. Ba, matindi yan. Malay mo, umabot ang panahon, pagbalikan digdi, siya na ang direktor. No, pwede. Aki pa Aki Nasa pa. 50, kaya dagkay mga 54 pa lang yata si Wilson. Oho, buda, bago ang nag-provincial director bagrigi, nagpara-station commander man na. Oo, sa Ligaw. Sa Ligaw. Si Attorney Wilson. Congrats, pare. Sige. Okay, sa impormasyon pa din, nagpasar nin resolusyon ngunyan, ang sanggunian panglungsod kan Legazpi, na naghahagad sa mga principal nin mga elementary and high school, pribado man o pampubliko, na striktong implementar ang polisiya as in guidelines kan Department of Education manungod sa food safety, lalo na kan mga estudyante. Sigbusol iyan mo na hapon ni City Councilor Alexander Hao na ay naprobaran man iyan kan mga pagiriba. Ang resolusyon katuyuhan na siguraduhon hanggan ang kalinigan kan mga pagkaon, mga healthy foods dapat asin pasiguro sa mga inumon na dapat dahil makakaraot sa mga estudyante asin ipapang yaon sa laog kan eskwelahan. Manunutaran kaya nga ngunyan, aros kabos na mga eskwelahan, may mga tindahan, na pagkaon, alagad aniba, dahil nakakasiguro o na malinig ini, lalo sa mga yaon sa naman sa gilid-gilid kan na eskwelahan. Kaya base sa discussion ngunyan na hapon, pighagan man kanibang pag-iriba, lalo na ni City Councilor Vince Baltasar, na sana ang syudad iguanin nutritionist na mait pariparo ang mga bagay na ni sa pagikan City Health Office na ma-check ang mga pagkaon na big-serve dyan sa mga eskwelahan sa elementarya asin high school para sigurado hanggang na dahil makakaraot ini sa mga estudyante lalong-lalo na para sa food protection maninda asin iba pa
sa mga laugan na eskwelahan digdi sa mga barangay sa siyudad ni Legazpi. Aprobe yan, kanya na hapon, digdi sa seksyon regular kan Sanggunian Panglonsod. Iyan so mga nagtitienda sa pagpalibot bakan mga eskwelahan na igang mga papabakal na sandwiches, mga Yan. goto, lugaw, o kung ano, bihon, tinapay, Ayun. ano. Takon minsan baga, maray, so mga eskwela na may school canteen. Siyempre, narireparo yan. Pero sa mga yaon sa gilid-gilid, usually Iyo. baga, bigibo kayo ni, diyan sa mga eskwela, saraduhan ang gate. Iyo, Pero depende man gayod sa Ororon, siyempre, nag-aranap buhay man na yan. iyo, Depende, dapat ma-check ang mga pagkaon, mas kinasaluwas na kan kudal, dapat reparo daw ini iyan ang obeto, digdi sa resolusyon na ni para maiwasan na makakaraot yan, o paminsan, may naraot ka yan, oho. dapat reparohon daw yan kan City Health, digdi sa iba-ibang mga eskwelahan. Although ining mga nagtitienda, hanap buhay man na marangal, kumpadreng Al. Opo. Kaya lang, ang sa indang hanap buhay, igwaning katakod na, kumbaga, kaipuan responsibilidad, tanganing salud kan mga mabakal kan paninda-ninda, dahil man maapektaran. Lalo na, hindi ba, kumpadreng Al, na mga sa malamig? Yan, sa ropayan, dahil masiguro, Iyo. kung malinig yan, Oho. ang tubig na bigagamit yan. Kaya yun man ini ang pinaka-objective ka ng resolusyon na ni kagawan haw, kaya inaprobaran man ini Iyo. kan mga pag-iribas sa Sanggunian Panlonsod. Halimbawa, sa tubig malinig, sa malamig, mabakal ning ice, na mabakal ning yellow, na ang color, puti. Kung ano yellow, ano dyan sa gripo, kana LCWD. Dahil sigurado yan. Iyo nga ni Ano sigurado kita kaliya sa mineral water. Iyo nga. So yellow na ang color puti. Ididuplok sa nabagad yan sa nakulaon na yan ang gari container, bubukago na, and dahil nga ni isabot kun igo ba ganing nagkakabarakal kumpadreng alyan sa saod ng mga artificial sweeteners, so sobrang hamis. Kaya bako man sa pag ipit ka ining mga saradit na pretenda, but we are just putting things into its right perspective. Tama yan na ako ni Councilor How, aprobado ngun yan. Sige. Yan, si Padingal na putol si Padingal, Thank you so much, Padingal. So, sabi tanang magayon iyan na ipinagpasar na lakdang ni Councilor How, pero for so long a time, cargo man iyan tabi man kan sanidad, kan City Health, under kan City Health Office, with or without this resolutions o ining mga lakdang na ipigpapasar sa sanggunian, be it city, bayan, or city or bayan, dapat man talagang i-check iyan. Totoo man agad, igwanin mga eskwelahan na may school canteen. Ang problema, bago ka malaw sa school canteen o kaya sa compound kan eskwelahan, yaon man agad yan sa may gate, nakat ko na very enticing sa mga kids, yan, mga lalo so daing kumbaga so may mga balon so daing na nagbabalon baga halimbawa ninluto hali sa harong, diyan na minabarakal yan na uso bagay ng mga sa malamig na yan, yan kay puhan maasertar talaga na an yaon diyan na ingredientes including ang tubig malinig, bako itong criminal water, kundi mineral water. Gustong sabihin, malinig man lamang. Yung bagang mga sa malamig, kadaklan kan, food color lang siguro mabarakal man ka itong may mga flavor man talaga. Igwang color yellow, igwang color na orange, may blue, igwaning itong puti na paghuna mo mananggad baga, kunyan, tunay na sabaw ning nuyog. Pero sobrang hamis kan iba kayan. So marayan tabi na lakdang man ni Councilor How na makunyan. Pero iyan pigigibo na puan kan kunyan kan City Health kay puan sa nagayud-an na date na pagturutok dul narumduman ko kay ito several years ago
indang ko niyan kung igwapa, ining mga sa City Health, sa Sanidad, naglilibot iyan maski banggi. Diyan so, nakakaong ka na dyan, Chief Tech Ramir, sa may rotonda. So, kiatibita. Kiatibita baga. Masira mo ng sinaglag dyan pagbanggi na. Alas 11, alas 10, tapos ka na sa pagmamam. Ay, Diyos Marios. Dawa alao na rin maagahon. Alas 2. Ang sinanglag dyan, mainit pa. Pagkatapos igwanin tinapa, kamatis, may mga luto dyan, ginisang balaw. Sus, masiramon. Nagkakaon ako dyan, natitsempohan ko dyan kaito, so mga sa sanidad, naglilibot talaga. Dis oras ang pagkabanggi. I don't know kung pati sa mga eskwelahan ngunyan, naglilibot pa iyan ng mga sanidad, inspecting yung potability kan inumon and itong so kalinigan kan pagkaon na pinagsisirbe dyan sa mga tiendahan naan sa palibot kan eskwelahan. Kadakul bagaan dyan na nakapuwesto. So, sana duro-diretso pa yan tabi natsitsimpuhan ko ang kaito yung karaatibita maski banggi. Sira mo yan. Tapos igo dyan itong so hambaga na bagong prito. Sus, Mario Joseph. Sinanglag na mainit-init pa. Hali duman mismo sa kawali. Ililuwag dyan sa imo sa kunyan sa plato. Uy, sus na siram. Ngarambogan nito. Puro buyong. Katani. Bantugo ng kiatibita na yan dyan. Nagkapirain dyan na stalls. Tapos kadakol na baga digding mga may food park. Yan. So, tama yan na ma-check ang tabi ining mga nasa eskwelahan man. Nasa premises kan mga schools, be it private or public. Pero kadaklang ka yan sa pampubliko na eskwelahan. Diyan sa may mga kudal sa may mga gate. So sa sa mga pribado, dahil man yan dyan masyado nagkikater, taigong mga canteens yan dyan sa laog na pigbabakalan kan makakaon kan sa indang mga respetibong estudyante. Maray na hapon dyan sa Puting Daga, mga taga Puting Daga. Nagdadangog sinda dyan sa programa Oral daw, ining si 95-99. Diyos maray na hapon tabi sa Indo. Diyan sa Puting Daga. Kumusta po man diyan? Tabi And ingat-ingat sa diyan sa Puting Daga baga tabi. An prone diyan sa baha. Ang lugar na ayan tabi. Tanganing na pag nagtataga uran-uran, maging perming maikmat sa natabi ka mo. Diyan sa Puting Daga. Kadaklang nga ni dyan na best pag igwanin matinding buhos kan uran, pipa evacuar na kamo dyan kan lokal na gobyerno kan Legazpi kan city government. Ingat-ingat sana kamo dyan tabi sa Puting Daga. Yan. Bueno, may mga hanap buhay kita, Chief Tech Ramir, medyo maalanganon kita Ma-time check muna kita tapos mabuelo kita kan pag-orostorya dan reports pa dyan sa luwas. Pakalis po kay ni Oras Pilipinas, alas 4:27 nin hapon. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target, Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Ala. Karen Ala, on the spot report. Aramon ta daw ang detalles dyan sa iya na location. DZGB, on the spot report. Karen, marahay na hapon. Go ahead na. Yes, thank you. Good afternoon, Sir Tio. May pinag-igit na palanginan ang gobyerno sa Vincenten Albay na pag-interview sa mga job order at yung casual na mga empleyado sa Kapitolyo. Kanang i-evaluate kung may certify ng magkakabaralik sa trabaho kung sa Enero 2026. So napag-agaman na informasyon sa DCGP State Provincial Chief Arthur Rivale. Sinabi may mga tauhan na pala niya itik-ilog niyan ang Gobernador Portillo na nagpupundusir ng serye ng interview doon sa mga ektibong job order at casual na pinag-recomendarkan mga department heads kananing himayon kung talagang karapat dapat pa man ini na magsinigdig sa Kapitolyo sa sunod na taon sa kung natadadaan baga Serpillo base iyan sa kasubuan ni Gobernador Noel Rizal na puliduho na bago matapos ang taon na ini ang sinabing dapat pang nakakapagtrabaho digdi sa Kapitolyo next year. Halagad sa lado kan mga nakakaulay nato na mga geo at casual. Medyo nag-aalangan ang mga ini sa steering na sistema lalo't kung tigla na uman na babahidan ini sistema ng politikahan. Natural, apektado ang pangkabuhayan kan mga ini. Iyungan ni Karen, kunyan, kumbaga ang basis is madeterminaran so capability kung fit and capable sila duman sa trabahong lalaugan as casual o job order. Pero dai mahahali dyan, real talk lang, dai mahali dyan, hapot, kisay ka masuporta, Rosal ka ba o bako? Permi na yan. Permi yan. Kaya, ining apprehension kan mga casual, so makuluran kan ng politika o kung yaon na dyan, it's a valid reason. Ano ang asigurasyon kan mga taon kan gobernador, dai yan i-insert dyan sa pag-interview. Kung haputon kung ka, Rosal ka, Salceda ka, ko o kung ka, kung dai yan magagamit. Tama ka nabi dyan sa Tio. Actually, mismo nga ning ining source na nakaulay ta, iyo na mismo ang nagsabi na iyo nga iyan ang nakautuban sa interview. Sa pirang taon ko ngayon na pagpinundig sa Kapitolyo, first time ngayon sa buhay ko na mailing ko na may siring ngayon kaiyan. Gari para first time managad na iguaning araw ka na formal nang i-inject iyan na kunyan na requisitos na malaog na ka sa job order, ma-interview ka. Sa bagay, tama man. Tama man na interview to determine the qualities and itong capability kan matrabaho.
Pero, yaon na dyan, power baga, power corrupts absolutely. Ay, susi, Mario Joseph, sa totoo lang. Hapon tapo, ano, karusal? Oh, may nakaabot sa muya digdi na salseda ka, may nakaabot din sa muya na coca, may nakaabot din na igway na perming arog ka, dakul baga mga tsu-tsu dyan. Ay, sus Mario Joseph. Tama ka ng tabi sa tiyo. Ay, kaya po niyan, iyo ini ang presenting agrangay kan mga job order asin casual. Akwera sa aloy o delay ang sweldo, iyan ang kamunduan kan mga ini. Kunya na paago magtapos ang taon na ini. Mantang susok man sa provincial HR, may mga tsansa pa man na magtrabaho at mga ini na halimbawa dahil pinagrekomendar kan mga department head, halagad magiging direkta na sa nasa gobernador ang sa indang aplikasyon sa trabaho. ay man nangyayari nita ang kanya-kanya dyan na mga tao kan gobernador, sisay man nagtutukaw, igwaan nindara na sa iya man na i-rekomendar na dahil pwedeng padaihan. Yes, oh, kung ika, kwalipikado ka para rehutang pobre, dainin na midbid, bakong midbid ang gobernador, bakong midbid ang konsisay dyan na nakapalibot sa gobernador, ma-apply kang basang-basang, to hell with it. Lingawinaan, taday ka dyan basta-basta makakalaog. O, bagaman makalaog ka, i-interviewong ka pa. O, tama ito, ma-interview to determine yung capability, yung fitness, yung kan matrabaho. Pero, yaon na dyan, maigot. Sus Mario, agari nga duman ka sa ibong daha. Nahiling ka ngayon nagkabit ng tarpaulin. Nahiling ka ngayon nagsabay sa rally. Nahiling ka ngayon nagpost sa Facebook. Nako, sinasabi ko sa iyo. Kaya ngunyan, problemado. So, mga uro aki-aki pa na mga aros sa tuyang henerasyon na nagkakabaho dikti. So, iba sinabing nagkaplano na ngayon kami mag-anap ibang trabaho. Tapos day masutihan, siyempre, apektado ng gandang pagkabuhay. Natural. Real talk yan. Sige. Yan tabi sa PN Report. Karen Ala, DCTV News. Salamat Karen sa istorya. Hali dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Don't get me wrong ha, don't get me wrong. Igwa yan, tama yan na interviewon to determine the capability and yung yung fitness kan sarong matrabaho diyan sa Kapitolyo, job order o casual, taday man mapapwedeng pakaangka-angka sana dyan o kung ano man na baka tapos patabaing baka man sana. Halimbawa, yan, aniba, so mga rekomendasyon kan mga nakapalibot sa gobernador, dahil man matrabaho, gusto ko nano, kay po managad, diyan, presente, interviewon, anong trabaho mo, capability mo, anong kan mo. Pero ang mamuno dyan, yaon ang temptation, yaon ang posibilidad, real to ka, kukuluran iyan, o ika nga, gari may nakaosip sa ko, nagkabit ka kang tarpaulin ni kung kisay na politikong bako sa grupo mi. Rimatik ka na, pag igonin makaabot ni arugkaan, wala na, hirap na niyan tabing kawikawon, mapagal ng kawikawon yan, goodbye trabaho, hanap ka na sana ning ibang pwedeng madumanan. Joe Marbiel On the Spot Report. Kumpadreng Jomar, what's happening man? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Suminayaw mananggat ka so udma si Vice Mayor Glenda. Nahiling ka mananggat. Binailihan niya. Taigo na ang kuryente. Ay, sige. Kundi, so ipinost na baile. Ano ito? Repost? Repost pala. Bagong baile. So pagbaili niya ito kanso pero anibersaryo kanso tobacco patching school. Iyo. Ano ba yan na eskulanan kang high school si Vice Mayor Glenda ang pag nag-anibersaryo? Ang mga bastonera dyan. So mga bastonera kang inot? Oho. Kaya bastonera pa yan si Vice Mayor. Si Vice Mayor, bastonera pa yan dyan. Pagkatapos, sa nagpe-perform dyan, ito talagang mga sa mga datihan, sa mga alumni. Iyo. Kaya
nagsasarayo yan. Kasod mabaga magigirumduman na nakiulay na si Vice Mayor Glenda Bungaw na sana mapailawan naman kang Aleko. Sa indang legislative building suka ang pangani so hospital so pagtaraning may mga ilaw na sinda sarong semana ng delayed. Kaya pa nag-iilaw. Nakatarampate na pag mapailawan nyo Ginaldo, to sayawan pa naman yan. Nailawan na. Kaya lang tayo nahabol naman sa mga aktibidad na banggi na halos tapos na sa officers kang magkailaw. Mientras tanto pa rin Pio, naglalaom si TV Mayor Jojo Climaco na mapapakaray na ng itong mga school building sa Kararayan Naga. Kararayan Naga. Ang naging eskwela kay duman, duwang barangay, sakop ka duwang barangay. Pero nasa barangay Kararayan itong eskwelahan. Kararayan Naga Elementary School. Ini matapos na kasabago mismo ng si Presidente Bongbong Marcos ang buminisya tayo duman. As in, hinilingan sitwasyon kung saan 4 o 5 atang mga classrooms yun ang turkla pangatop. Pero ito pa lang paning Pio, aloy na itong nadistroso. Yan ang sinasabi ko. Pinasigundahan na sa nakanbagyo pang uwan. Iyo bagan, supig para istorya ko pading Jomar, duman man sa programang Tingog kan Banwaan, na dahilan sa data masabutan na halawig na bureaucratic processes so mga inagihan pa kay itong Super Typhoon Pepito, lalo na sa Catanduanes, and ining sudigdiman sa Albay, na pinag-alukaran na nga ni, nagbisita naman sa Presidente ka ito, pinag-alukaran ng pundo, sagkulo niya ni bidding, dai pa lamang nangyayari. Pero baga itong ribong classroom sa nasyonal, ang pig-alukaran kipundo, pero ang accomplishment nyo, 20% sa nagayot. Less than 20. Less than 20%. Ito parte ito na repair. Kaya so mga aki, kasubago-bagat, sabi ko nga duman sa report ko, nahiling ko nag-eskwela duman sa stage. Iyo. Kung saan na sana, dahil man sindang lugar, dahil makukulukar. Sinabi ni Mayor Climaco Kasubago sa pagkipag-uloy sa mga taga-media na nagmamaot siya na re-repair na ito para dahil na maging kaulangan sa pag-eskwela kan mga aki. Ang mangyayari gano'n pa rin Pio, bako ng DPWH, garo DepEd na o kaya LGU na depende sa magiging sitwasyon. Iyo bagay pa rin Pio, so naramdaman ko kang inot na pasiring mandigdi sa syudad, duman sa syudad kang Tabaco, so sekretaryo kang Department of Education na pighagad na ahagado ninda na ibalyo na sa DepEd o kaya sa LGU ang pagpatrabaho kan mga eskwelahan sa DPWs karon nga dahil nakitang mata. Iba ang priority kaya ninda. Flood control. Kaya din sa pagi kaya pwedeng mapangyari na ito. Mientras tanto, tawanin doon ni Mayor Jojo Climaco na kasulma nakapag-distribute pa man sindanin mga ayuda duman sa mga naapektaran kan bagyong uwan digdi sa Banwaan kan tiwihali na ito mismo sa Malacanang na mga ayuda. Apwera kan sa iyang sinabi na uminabot sa 141 ang pamilyang nagkaigwanin totally damaged houses digdi sa Banwaan kan tiwi, and ang mga ini natawa naman nindanin ayuda arog kan mga family packs, mga relief goods as in tig-10,000 pesos na financial assistance para sa pagpapahirahay ka ngarong. Sa iya manapigtawanin doon na pigyalinaw na puwera ka itong eskwelahan na Kararayan Naga Elementary School, igwa man na damage sa Tiwi Central School, asin na puwera ka ang kadaklan ng mga damages, iyo ang sa kabaasan asin sa mga puon ninyo. Naglalaom siya na
maayudahan gabos ini maasikaso gabos kang gobyerno nasyonal lalo pat mismo ng presidente ang buminisita sa side ng Banuan. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya. Hali dyan sa 1st District. Jomar Bien on the spot report. Iyon na baga so pinag-istorya taman duman kasubago sa tingog kan Banuaan. Na mga nagkadirestrosong school buildings kanakalis pang uminaraging super typhoons so Pepito diyan sa Catanduanes. Igwa man palang digdingan isa Albay diyan sa Tiwi. Binisita naan kan mga dignitaryos, kan mga kun ano-ano. O sige, pahirahay iyan. Sige, o ni, budgetan. Nasigundahan naman ng sarong super typhoon, tal kumuesta, iyo manggiraray, di pa po nahihirahay. Pareho po na sitwasyon ngunyan diyan sa Tiwi, buda duman sa mga eskwelahan, school buildings, public school buildings sa Catanduanes. Taan nag-repair baga paano kayan DPWH man sana. Ngunyan, because of bureaucratic processes na halawig, dahil mo maintindihan kung paano, dahil pa iyan na hihirahi, iparayo kimala Diyos, may mag-agi na naman na bagyo, madagdagan na naman iyan na mga nagkararaot. Dahil talaga, dahil nangyayari, and here comes now another school year, mabareta na naman kulang sa school buildings, gabos, pabalik-balik, rhetoric, repetitive. Kaya, na-inject nga ni itong sarong proponidong lay ni Congressman Caloy Andesloria. School Building Acceleration Act. Yan, School Building Acceleration Act na ang katuyuhan kayan maipasar ang lay na an pagpakonstruhir kan mga school buildings, public school buildings, including repairs. Kung nagkakaderestroso pag-igwang kalamidad, mapakaskas sa paagi kan pagpalis na kaiyan kan otoridad as in responsibilidad sa pagpakonstruhir sa DepEd buda sa tabang kan mga LGUs. Direkta ng i-funnel, i-download ang pundo sa DepEd. Takon sa DPWH, silingan na tabi yan. Asa kahalawigan ng panahon, iarabutan ng bagyo so mga nainot pang nagkaderostroso, ni bidding, dai pangani. Paano ka kayan maka-actual works, physical works, dai pangani nin bidding. For reasons we do not know kung natatarog ka yan. Kaya very timely, ining so pinagpapasar na lay ni Congressman Caloy Andesloria. It's very timely, kumbaga napapanahon ang tugtog, napapanahon ang lay na iyan na sana, and I do fairly believe na makakakuha iyan nin sulidong suporta diyan sa Kongreso. You know why? Ining mga kongresistas, iyan ang nakakaisi kan sitwasyon sa ground sa saindang distrito. Paano nila naisihan? So mga paratukdo, so principal, so supervisor, so superintendiente, masurat. Makikiod dyan sa congressman, naraot baga so eskwelahan tadigdi, high school, elementarya, gabos, sindaan pigraranihan, tanganing makakonektar, duman sa gobyerno nasyonal, DPWH. Kaya isininda, ang mga sitwasyonan, so mga daay pa nagkahirirahay, so mga bagong naraot na nakadagdag, duman sa dati ng nadistroso kan mga nakaaging bagyo, aram yan kan mga congressman, and aram ninda, kung gurano kahaloy ang bureaucratic process, mapahirahay siya na ang sarong school building. It takes years. Nya samantalang ang bagyo, halos bulang-bulan baga, lalo na kung typhoon season, minaagi sa tuya. Iparayo kan mahal na amang Diyos. Kaya, going back naman sa pigasabitan na makakakuha inin makusog na footing ning ground dyan po sa Kongreso ining School Building Acceleration Act na ipinag-sumitir ni Congressman Caloy Andesloria kan 2nd District with the main purpose na ma-speed up yan na pagpakunyanin mga school buildings, pagpakonstruhir,
Sawa na kita paano duman sa bareta para rehong script diyan sa TV. Siksikan and nagkaklase sa puuning nyug, nagkaklase sa bodega, nag-shifting, suro pa yan mga estudyante. Iyong script kada bes na igwa nin pag-opening kang school year in, year out. And pag igwa naman in bagyo, na-destroso, natungkab, nawagas. Pagkatapos, bulan, taon ng pigibilang, dahil man giraray na din na repair for reasons nga ni ano na naman natataarog ka yan. Kaya, yan baga, isi ni Congressman Caloy Andesloria, budakan sa iya mga pag-iribang deputados duman sa Kongreso na arog kaayan an kahaluy kan pagkonstruhir ng mga buildings, school buildings. Kaya ipigpasar na ining kunyan, tuon niya na dyan sa Kongreso. School Building Acceleration Act. Ang main author kayan si Congressman Caloy Andesloria. And makakako ayanin suporta dyan sa Kongreso. And sana, the soonest possible time, maipasar na yan. Tanganing su implementing rules kayan, kumbaga sa pagpakonstruhir, pag-repair nin mga eskwelahan, public school buildings, mapahidali na tabi. And makahalit na kita naman sa stigma na arog kaya na perming sitwasyones. Nako, inagihan na nin bagyo, mabisita sa presidente, kaibanan sa DPWH, sa DepEd, picture taking, assurance naman, hain sa resulta, tapos sa bagyong Pepito, pading tapos sa Super Typhoon Pipito, day panahirahay, uminagi naman Super Typhoon 1, nadagdagan sa dating route, na day panahirahay na school buildings, public school buildings. Yan katotohanan dyan And ining School Building Acceleration Act ni Kong Caloy, subaybayan tayan na sana maipasar na yan tulus-tulus dyan po sa sa Kongreso tabi. Ano po? Si Pading Dalbaldo na sa kuya ng kapartner ko niyan sa pangarang kambilog na fuerza. Salamat kan sa ido. Pwede na Pading nalpakihiling tabi. Yan, pwede na da. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.